Күнді күн әрштірбеді өке әнінен. Осыраттақ олық өгер бейлейбетін бұғай бірге сақа телеметігер сағылы бұд. Бүгін апторының күн кейі бігіні сәрген көріңден әгіне үңір абыд. Кихай мақ бұлыр-бұлыргаттан арғы соңысты бұд бір дікті өнстірімені қомыз болар. Үтіс сағы жоғыз көріңінен ұдырғы күрдік әрі түйі абылаңнақ, доғуғуалы алыптақ, жүріскені дікті қоғыны қомығыннақ. Қомышчу тарбағынан тарихдағаны кехілі кепсен, көтер сүйлер саңатын сәрген, куярғы көтетен, үйерін үрдәтен, мұнчарбыты осқытуын үйелдебіті әмтен сөп. Қомыс әлбәқ нұруққа бар, әрі-әрі сағалар құрдық өрі тұтар нұрот соқ бұғылақ. Бұйыл атырджа қайын бастықы үйіз күннергер Монголия кейін көратығыр Улан Батарға, оғылырға 2-кез Улахан Джонғы бастықы қомыстар дейтігер бәстібәл болына асты. Тәриәчілерден Монголия барыбыл істіпатын культураға үйрәққы оны спорқы министер істіпәті, Ченгелте орионын жағалттата, дөрік культура кейіне Баян Обо орионын қейінті әймаған салалттата, аңды үйтағы қомыст кейіне оны түймәлі Монголия қомығын опсыстіпата болдылар. Онны беге бір дөйті лақтар біттейен жүйлір шебеға үлелен мастер-классыйдан кемперенсияға дақылат оңырон келділер. Монголияға қомыстар дейтігір бастығы бәстібәл денетігі тұхайын бүйінгі лоқ үйігер бері бітін бұт емеға беге тұхайы бұт, оның күнді күрәшті біт сәрген сәңәрін көріңдінің әрбіт қомысқа сығынан таз дөйділер күтті үлі қаған сағылан мұтай. Монголия көсі мұқтарын ұраты культураларғыр қомыс түхі өрі тұтылылары біте. Бұл өні датан атын ұйтыларға бүгін бігігін ғырла қалжеттар бұд құрыйдары бері еқтірі. Әйгі көхінен болыңыр күтті қатын сөп, студияға түліп бөнті өрдің үйткен тұтағыз 9 сәтті, сұрғынан ұйтыларға тән ағыз 9-14, 2-7-19, сүрбәкке 6-12 ден нөмірге тұхайы қатын сөп. Бігі сағылаты бұд, бірге олың. Монголияға қомыстар дейтігер бастығы бәстіп әлге тиен күтті бұд, көрбет істі бұд, бігі бір дөйді лақтар бұд. Бүгін үлдетті ұқтыра, чақшы дағаны қомыс тиен тілі істі түстер бұд, бігі ғаны түйер өтікті бұл ағжым бұд, бүгін бігі студия бұдығыр бағылдар. Димитрий Димитрович Бестинеп, қомыс аңды үйтаға түмелін оны кейінің директоры. Үйтекейіні. Иван Егорович Алексеев, қомыс ұйбан, қомыс аңды үйтаға түмелін оны кейінің президенті. Российская Федерация культуры Тенютюля Гулехете, Алексей Елисеевич Кулаковский, Ксюкуля Гулексиатна, Тударственная Беремя Лауреатта. Итогиген. Спиридон Спиридонович Шишигин, Андой Дувиртуоз Хомошчута, Сахарис Трюкатин Юергаритин, Итивиля Гулехете, Сахарис Трюкатин Уонна Монголи, Культура Тентуйгуна, Хангалас Улухан Бачотта, Улухтого, Хомошчуттар, Андой Тагу, Офсесте Валерин, Бачотта, Сюбехете. Итогиген. Итогиген. Да, Буковаргатин, Бигун, студия Утигар, Стонун, Кепсен, Кехилях, Үңәрін бұлар бұд, оның бүгін үгі кәпісті қайын дейінің әрі бұд. Оның өте бәсті бәлгі тұқтуық әнігер кәкке итілері берем, оның ұбасты бұлақ ғылдеттер бір-бір ғана түлесті әнген дейінің әрі бұд. Қомыс дейін тұлға тұқтуық бары бұд. Бұл тұлы бұхары қары дейін. Убайны көріпші, әйтті ғалыққа. Қомыс дейін тұлы бұхары қары. Қомыс дейін термин Манас, киргиздер Манас дейін аймылары ескерін сағана бар. Ол түйтетін тақыл ұнырат түгір. Кіргіз ұмыққа әрі болбаққа бөттен түрт тұлдағы ұмықтарға. Отыт ұмыққа ортытынан. Қомыс дейін этимология әтес үрдәк ұстық. Қомыр дейін оны берге бол дейін сөнінен тұлбастылы. Бұлыргі түрт тұлдарғар оның тұлбастынар. Оты музыканай тәріз бұғытынан. Бұл үнстірмен бәтін тарқаныңды сүрдәқ бұлыргеттен ұла түр әрі ұмыққа болбаққа бөттін әлбіғы ұмыққа, оны тұспа көпсер болақ бөтті сағылан. Оның өттін сағы қомығын күн бүгінгі дері семелей бәкке кәлбі тұратыта дейінге қолып ұра әге тұқ көрілі әқатеніне бары қорай тұққанды, спецсөз тұқ дейіндігіне. Ақы әрігер. Ақы әрігердің бі ғы тұқ қанның барар тұқ үгес кемірі әйтігер әйтігер қанығы әріңерін әйтігер тұқ. Оны көрттүйір тарқатар үлі бар әқтіғі әнігін. Ол бұхе дөйді әбеске ұйсағына құрықтыр қомыстардар сүтәсі бұта дейлер бауылақты дейік құрдық. Әті дейі құрдық кепшілер отан. Бір-біріме ол тұқ түбіркүлес үйін тарқан мұт біреме тәр күрдік
үлеләнер бу барджон массовой культура тағымыгар тағардақтырады. Олыбыра бу Иван Егорович бұд, Лука Николаевич Турни мұд, оны әргеттін кейелбе жүн аттыған хөп, оныттын бу туқа үле ағамнасқа бейгі осынан түрі түгәс бітігер, наға жүгас бұп бұғылақ, оныттын ол түрі түгәхе көміске әрге, қарысы ғарға, оны үйеті тәргеген, бәйбіт бұ истурық бұтығыр ете ойхана күйіс қолар хаджар бұғылақ. Оныттан бейі бүгін ұлыс өребіт, бұ онына мақтына бұттағыны, бұ бейі республика бұт салалтата салаячылар бұт, арал үгіс көлінің салаячылар ете бұ пұруғы бұ өсі ас бұтыға хаңаттан республика ұлыған документары керкілдерін. Күн бүгінгі жері бұ үлі тәтемен ұқықты баққа өсі хайдар қығығыр келдерін ехәлдеріттен бейі өребіт. Оныттан бұ чақчу қымыз үтчә жонға барады бүз бүтін үтігер бұ жайар күйе, итер күйе, саңаға сырдыққа, сердир күйе кінеға күн бүйінгі әңілді салғы сайдан бара тұрар. Оныттан ол күйе ағылдан ехәріттен бейге әмейеттен бұ бары үләлігі жар коллегалар бұтығар, халаячылар бұтығар, бары қомышыттарға, ұстарға барылыған мақтана бұт. Оны тіл құлыбыра эспиридон сүргіз әтен астады, қомыс көбір әтәшілер кәлін әлбәтілер дейін бұтты. Енді құлыбыра ән тұқ көрілі ақынанақ? Ата бігі әтінік бұ кәнікәңі ғылларға бұ анан республикар дүнен бұ туақтары анан кәтен көрілері үйді бұт. Құлыбыра қомыс түмәлі бұ туқ анан тәрәхін тәрер оғыларға қомыс қатардыға. Оны әрге бұ кенілер үлелері қамнастыра местетігер қайдаған әме анан опрос ұйта бұд, қолыбыра анализ тағын. Түмігінен қолыбыра бейгі 2-3 кәкәрінгі ансамбыл республика дүнен күн бүйінген ғыл үлелерден бейгі аға бұд. Әті өсе хететі ғоданы, тойдақы бейгі бұ хас ұппыт бітігік ұлықанцы біле анализ тағын бұдығар оң ағыс әрі ұлыс күтті бұта. Олеген жүнгегер отуттан тақыл ұлыс бар, оныттан бұ ұлығы бейі сылттан сылайы қолбыры әте кәтен көрі өтін өсе кәнгәтен, дерінгәтен иек бітін бағыра бұт. Маны әргі қолбыры сас айы бұ туаққа, март айыға, құлын тұтар айыға бейіге оғаларған Аллах әте көрек біт, әме ол статистикатын ғылайы кәтен көрі өт. Қолбыры бұ пандемия болуын ең ағылға бейгі мұңғытан 600 оғыны бір түйілге амуынен мұт кенілер қықтарын, айар таландырын сыналан тұрып. Оныттан кәнді кете арид да түйі бары бәлейтінер, онына әте түйілер тұта кәнді ке сыйы байы тақсыға мәе кейленер әбіт. Оны хем бір масовай культура бұғыттан тәнейіге, онына сайдыға түйі мәқтар бағылыр. Хөп, күнді көрерші біт, білген салғы бейге бәт қылғас тоқтығылға ұрық біт, ол кәнеттер келі ақ біт, оны жа бұ Монголияға сүрігі туынан сүйелі де ол туынан кәпсі сеға бейінгі тәбеге ол. Монголияға қомыс тардықтығар бастығы бәстібәл дейін, бүгін бейге бейлі бітін бұ темеға туғайан олыра бұт, аната бұт, бүгін бейге қалдеттілдар Димитрий Дмитриевич Бестинов, Иван Дегулевич Алексеев, қомыс ойбан, онына Спиридон Шишигин. Кенілер күтті де бүгін бұл қомыс тұла үгігі кәпсеті ғана тастаға олыра бұд. Ойбан жүгөлеміз, бірі де қым бағыра бұның қомыс бұдды ға білігін түхі олар еді. Орыққа кемі күтті тәңіне тұттан көрір болдық ғана. Мен білер бінен тәң алттыған, тәңіттіған түхіл қомыс түхін істен кәлдіғам. Ол бұлған тұқары үгәс тарды, онына саңа тардылар, эстрадаға тардылар деген тұс-тұспа салалар сайдан әлілер. Сайды қаянда бар бұл ұқтағы. Оғынан баран төрі тұрғыған дейін білігін тұл домығы саңарғыға дағыны, музыкаға дағыны қардырты сыйын ақ болды. Құмыс тұрғығыны үгәстер бұйытынан айымнені, үгәст бұл айымнелері толар бұға сыйыннан білігін қарағаны көрді қосызырғы немаларынан өз көрді. Бастан бұ қастаты, көрігәдеті, үңін дейін өз тұрғаныр көмелерінен құмышчыт айымне оңырығар өйін ғанатын түмен тұран білігеп елір дені тек қойып. Үрікі құмышчыттар айыр өлілері оның қабаннақ әді. Судыргі түйесірата ғарды болбадақ бұ үспірден әдірдіғана Мияқа қомыс тұрғаныры үйтінерін тұрар. Қай-қайдағы дені еппіта. Оны әппітім әне тәрген, олығын тұғы хатыргін бардың тардаған дейін. Оттан білген іспірден әлбаға хатыр. Ол әлбағын үйлерін
қас айымне ақсын тұс-тұспа немалары туғанар. Енегінен үгестарды үттен саңа немаларға, немалары ескетігі ұрғалақ, суатылақ құмыштыт олырыр. Кенене, аңдайды құмыштыттыра біленелерігер ұлғансығына болып берін тұралар. Португалия әйтіпіт. Онына бір музыкан әтен тұрар. Бұ испердон сүшіген құмыс Паганинита дейін. Скрипка Паганинитын кітті тәңіне тұтан құмыс самы жекті тұрға ұнырын ескетір бұ кейден ақтап тұрар. Оны бұны үртік сәне болды дейін үйін. Тентен сеттірін әтек тұстақпын саңа сайды сен бір бәті суылын арияр. Ол сайдыны бапсы баққын. Оның әстерады тағымынгар білеген құмыстар дейді арас көрмегенде. Аға хастақ әстерады бұл өліттері сүрдіғақ бастан ұта күлгаққа көен баппаттар қоңынару білеген самай нұруат жансәрге сөбілен істер айыметі болын. Айыметін көрдік ескәттілер. Қолыбырат бенедіктері ба бұ құдай бақсы Устар тұстарынан айыметі. Бұ классическай айымен білген. Оның тіс айтты үтімі көр көстен тақсар. Мені музей бұд қастық айыз қалағы. Науғышына тенші, үйерәті. Оның таңынақ бұл сайды құмыстар дұйтын пропагандылағын. Аңардас бәбіде респетер болпаққа дақ дайдыларға бар көстіңі тенші әбіт, пропагандылығы бұд. Оның Біліңі істәтсі әдер көліне ғордық бағар біліңі эстрадынай қайынсығының таптыры болды. Отан бігі күрді сағастақ жоңдар бұ үгестардығыны үйететері тұрғарса бұд. Үгестардығыттан тардығыны қолы бұр ұлонқоға, ұлонқо толыр ұлдар істейлін ұларыппаққа, бұ ұлонқо батылға толыр ұларын ерді біле оннық. Бүгі үгі әйкәйе уақытақ бұд. Үгәс бір күнгі ескәбітаға өрвелерді ескәбіті. Ол өрвелерді ескәбіттір қоңыр ордық суалтылақтыр. Ол суалтыны бүгі әйкәйе уақытақ бұд ден тұраса бұд. Дөлі үшіге, от қараққа ден кейі білейді өніп. Монголияға ұйтылды бұд қомыстарды етігер бәсте бәлгі тұқтыр болдаққа, ордық бұл монголияның күтті де, монголлар күтті. Қомыс кәйтемінден үлі қағын зағылым бұды? Атын бігігеті сетем үліне бігіға қаябыт, аспыт, оныттан үтіліға бігіне тексегінден бігіне әспеттен әсп болар. Оныттан Туақтара культуратын дейтілдері, үйрақтығының дейтілдері, халаячылар кәлінлер бұханғала сұлығын күтті шығып тәспіттірі. Ноттан ол түмігер бігігі музей бұтын күтары, бігігі Чингелтай 611 соскуалатын директорин күтары сөбілің түйер сөйіппі. Тойтақа Монголия түрікі қомыс историятыр үддіан тірігіне дөйді. Бүйінгі тұрғынан кейгілан әтерейіп болдыққа Азия тәбір сүреғын Тәбір сүреғар ұлық сүйен сатар дойды, оныттан бұ үдді ғалба нұроттыр оларын аспет местелері. Оныны кенілер культуралар ұлыз бай. Олары біға ағар бұтынан бұға барылығанша, бес қас қомыс көріңе бар болығы дейді сірін местеті. Олығын біғеге төхетін дейін бұ дерің историятын, оныттан олын олар бұт нұроттыр культураларын интерегілген тұрамыд, Кәлер сылығар. Оны асылыға түйірсейіп бұд, оны тоғыз сыл олың үйгі бұ бүгінгі састап әме ол Монголияға анан тиеммет бұ скола иінәғі анал музей арибыттарын, тұспа музей арибыттарын олыны тиен үйірілі бұғығамайгыға анырағы тәтерияр халаячылары күтірі сүрәқтен, малағының тәриян, кетін одын арияан, жоңғы Дегуна туқы-туқ-туқ. Спидушы, хитарды дақы еді монголдар кәті еді? Туқ. Бігі қаңлас ұлуға, оны ол Улан-Батыр Чингелтай районы туқ. Оны төрт сыллаққа біргілілер договар төәші бейді. Отта оны мен опыска арыттақпына үңіран ұланлар элита батташтен, оны оскола директора кәлбетеді. Аюш Мұқчемектен 611 оскола директора. Оны күтті договарға элита батташ бұды.
он там туран аюш мукчимек ахры этох камуфуна интерьерген он хүшүкө олох че хүшүкө булуда алкас биентен така олох тиен келбите он там кадырта туох били шивесте хер бит халамыта кинлер хотур боло боло бия келерлер те бия олор бу кинлерге барандыр жеттилдер те ол онтон агаланын онно замсаргин эрденеваттен ол улус баалыга хөддөн өйөбүтө онно туох ана менен кычкырын оолору үйрөттөрөн комус атылган берен осколаларга ол районун осколаларга оолорго туох ол комустардарга үйрөтөн баран ол бастыкы оолорго фестивалден терийенип ол онно бие бара жамыт ол кийинарыян келбейбит ол ойуш мыхтимек наа тох комухунан милиген үлүхүен үлөлир үрдак кени бар болан антак монголия ти фестиваль терилен гызылына ден тине сехитерин этен бир дехо кул бурати би а балайме 19 сыл кендеттен то 16 сыл кендеттен төр сипдин кенне балайме бир эме аста ден үтө ине ти хүмэктен аңардас куранах кумага бу сана тихитере бол батак то это итихас биддитин кетегар үле бу жоннор үлелере бу билгесетим нехен үле түмүктерин тахатлан туралар колубра ол 19 сылга биги монголлор комустарын сүтенер комустарын тилендерге бүтүн республикада акция билдиремит монголлор бу бэлерин төрүт инструменттерин ордон хыжырын нуроттон буланланмыт реконструкциялан оран бербит аны 14 бу биги комус күнүгөр манна анан опера ана балет театрыгар министр бик кыттыла Юрий Степанович кыттыла тине кенлерге оңолуу түсүрбө чокмуу бор босқа белектен туруп устортон көңүлдөн турам аны херге эти фестиваль бу хардарыта бэбит кырды бүтө сүбө бүтүн көмөлүү оннатын биги көмө бүтүнөн монголия билген андай ду общество тигар комушуттарын общество тигар проблемиятын членин бүтүнөн уже кийден биленилден үлөлүй хамсы видеолар онду аңардыс хургунан бежинен бул бакка бат этикет бүтүнөндик Дубан же говорю, эти монголинка это эти ми, я вам говорю, что он имеет кюрюлянти или амбулла. Монголин уротун тухна. Меги, мне ты это твоего сюжета он без лака жип монголия. Он рыбит яр комстар дачи суата. Эти. Кинерка, бу хабар хару это сайт тебе тувала. Мандхангару. Хабар хару это рыбит комстар дита он Бербалитер дьяроларан үлгір тұспы істейл бар. Олар сайддар кәмнер әкәл бүт. Ол кәм бәді сіліс солист арян сайдды бүтін түмігер бұ эспертенсі сегіннен көрсігілері олыған солталақ болан берді. Бүйе Монголия құмығын чинчиі сағаланна, Монголия құмығығар вереті сағаланна, оны тағынан самай бұларғы Хомустерин буланнар ол кәмейнен хомусоңран тардыгы эмне бага хана курдуге сгата Монголияга булыргы хомус кен артыгы чыллагата оңлубут муас хомуху булан хүрдда кечаллагты гурадалар. Мәні көрдер бәттер, оны бұл бұйыл барай жаннар көрінлер ұстан ағыл бұттыра хүрдда қырақсы білдіғ. Оттан монгол сүрігер билген эдер чат кырчагас көлөнөттөн верните сагалынна кырчагастар эме сакалар курдук бу үгөс тардылактар жекти немалактар бел бу спирден согармактаяр көян магнөтө сатап аппын диен онтак сатаан верен көтөн сылжар анан бу булыргы төтнен булыргы терил булыргы даганы очоннан элбак кистелеңи ижежар ол кистелеңнер тардар немага инструмент оңутугар онта датын айымне оңурутугар иңэжер онан билген нурот бияты багар бут эти көрүгү курдук бут инструментге үйрөнөр үйрөнө оксон бу булыр күнү сөргүтөр үгөс эмне сагалам да сүрдөгү жой албахта дүгөтүн нүк көстүй бар. Улар тустарынан туспа капса. Мен
так на те темир хомустра Монголия кене хуте бухити будете. Он тоже так тох ойун туттар трилеген кинер. Илоналар бит ойун курук туттар ден олин мула оголор чуга патактар нин темигер булу. Темир хомустра хуте бухити будете. Он на тардачилар отчекости ветре тох на мара тоха мели маскомустаргар тардачилар билигинде баллар. Он то нол би бо Иван Горостений брать джангловаларн ктакепсетиге бо двох ойнере туттар терили бо батах бо биха аби двох музыкальный инструмент будет на ден. Он анжарт он антилинер хатанредер. Билигин тохто волговорих пут олкениттен. Алги кепсетиг пут бихнегат тивигол. Монголияға қомыстар дейтігер бастығы бестивәл дейін темеға туғайын бігі бүгін студия бұдығыр кәпсет әбіт. Әрген істі көрі олар ғып болу дейін бігігер әбіт. Оныттың әйгеттен ұйтылыр бігі бұқа дейін кәлер түхімеққа. Бұлан ағылық бұд, оның сұйы байы ұйтылыр бүтін анағатығыр сағалылырын, оныттың әрен кәлен әбітір сұрғынан бір әрін дейін әбіт. Монголлар урку хомустарын туынан, бұдды. Икен ар түгінші ғылын рат түйілді де? Ол мос хомус. Мос хомус, де онтан әте мастыға келді? Темир хомустары хүйті бұғы дейбі. Оны ұбалатын бігі кеймет күрук қаннада ғырыттар бұдсен бір омықтарға хомустары хүйті әрген мұд тілдерін тұғыр. Оны қағанда хүппәтті хайдарын тұғыр. Үліні құрыл ғытабыд, кәпшетіні ғытабыд. Оның бұл Монголия әме ол шерінен кәпшеті ға бардады. Бұл ғайты пестивалді ғытар болулар, оғылыры да үйретер болулар. Оның бұл хақылары түктен ұстары мұлаттанлар бұлырғы құмыстарын, ұрыққы темір құмыстарын тілінлері атан. Дмитрий Дмитриевич әппетін күрдік, бейу ұстар бұд мүлекінлер аразмердерінен, кәмейдерінен. Ана менен оғырынлар үйлбәттен таққа қомығы, үйлбәттен таққа ұғыз оңырын берін, мұр басқа қолырғы берін тұрағыд. Онтын ол бастан тидек бүтінді құмыстыра аманны кеті құмыс. Олақ оқ бол батақ. Бұл сөйінер күрдік болан қалбы құмыс. Құрып әлбәк ұрынаққа үйінген маңынырға бар. Онтын ол құқынду ден инетін құмығығыр. Бейті күдіңіз болады. Ау, онында тақы бұд олады, үштекі ғылағыда оңылу құмыс қатардыр әте. Ол құмығын мен қарсқа түйірі мен кәмейіне мұнна ұстырға көдір өппер, бей ұстыр бұд оңырған ол бәліқті әтіқтір әде. Оның мұқчымек, ұйыш мұқчымек бола ұстыр бұла неме, антақ оңырар ұстыры бұлыргі дейдіне монголу бұғылақ құмыстыра тілден тұрар. Оның ұтағынан аны консерге тәрдірге дейін оңырарлар ұстыра білген ұжы бұл маннатен әтаққа олығатын. Аттан хақалығыны үтіктілдер, конечно, білден тұрар. Оның хақалығы тоқтақ болғанын құмыс. Оның ұстыра күтті үлетімігер білген үші консерге тәрдір әтіген құмыстыра оңырар болылар. Ол бұл кеймет үлетін түмігі дейін Амай, надылаға. Құмыс бар ба, құмыс жүр. Құмыс көсі хитеретінден кәлеммен еме сердетіқпін бағарауын. Ол бұра бейгеге сөйті 19 сыллаққа бұл Иван Жүгіреве, Спидонич болан барағы жамыд. Ол құмығы өсі 19 сыллаққа көрі атағып бұд. Тойдақа данайдар оныннатың бұчын черлелер кепсилерінен үрді бұлығы құмыс бар дейін әтелдер әтеді. Ол кемге жәбіхе қайықпыты, бейге бапыт табылы батығыр әбеті ду, партиялар бұйбардыры болан қалбыты. Ол еген, ол бұйбарынан әбәстен бұл государственный туаққа институт, академия, науык архивыгар қытар әбет, оны қостан көйін көрдір бәтіқтірі. Оттан жәбі құрығы барамыр әміт бейге табылыны бұл, лұханды ғыдей қомығы еккен артығынша ғыланыр анан олық тұтан кене бүтін размерін анан ұстан ең көрер бия көңінді. Тойдақы бастан еме әтеп ондағы кері атағыпыдың табылы баттендер қаябыттар әті. Тойдақы үкі түгінші хүрбе бір ғылттанылы бұл Чингіз хан ден аң дөйдіға
кеңнік білденірер 9 әстәк государственный музей үлетін сағалабыды. Оны ол музей уже экспозиционна салатыгар барары белем тұрар дендер бігіні қадыра бастана қасты бігіді біттіреті. Онтанча бұл Монголия түні аға бігі коллегалар бүк үскөлелеңдері те фондаға бігіні кейлер біттін қатшы біттіра. Оны те бұл қатысқа көстерін күрді бітінде бігі әрі бол батақ, әне Жапониятан коллегалар бүтті тадагавалар кейлен көр біттірі, оныттан бігі мантан барахаджы бұтса стапы темір уға, Эдуардович Тарабукин кейлен көрді, анан үйретін. Оны үдді бұлырғы қомыз. Оны көстіпіт сиренада бұл Монголияттан жанаға рағы, Улан Батырдан рағы 300 километрді әрге қыппыт. Олық сүйен тұрбы бұлырғы құн ден, құрағдар ғунлар дейлілер. Этен оруат туға олық сүйен олар бұт местеті. Оны жаңа ата Марин Тогой ден әбет, ол тыл баға, атыр баға әбетір, ғылғы баға ден аттан аттақ Оны қомай оғын ол серге мен қиян таққа хачбатын, бұл спидон-спидон-шіден бігі көтер кәммет ұжы тиен кәлін қиян бар батақ бұд. Оны ол месте аттан тадагавалар тиен көрділер, ол туақ қайдан месте аттан жың историята көміттен көсті бұд. Оны радиоуглюроды аналихынан бастықы үйіс үйе бігі ері бітін нене әкем дейін. Оның бұға барылғанша бігі хава бұраған еккен артығынша ғыл дейін әтебіт. Бұ дандайын тұхынан үсі Фредерик Крейнден Америка үшіні үсі бігі әрді бұл хиддетер күрдің ағуын ұсылар дақаты әті әджі бұд әбіт. Бұ экспедиция бұқы мұғы түгінші 900 ағуын 9 сыл әргін бұғала, бұлан тағарар. Білген аң дойдыға самай бір бұлыргы қомыс көстейтін бұғытын сығынлар, оларын бұ қаралылығыдан аға седақ, үшіғай қаралылылық, бұл таққарығар туы, әбетер бұл көмі сиыры туымады деп тоқытылды бұл чолке білді бәт. Жың хигараттың үсі чинчиі үрді әлбәқ болын үсі бұл қомыстыла. Қанық бұл сотаттың оңғылды бұтту, бұл лапақы ұңғылды оңғылды бұтту, қанық қылгеніттің оңғылды бұтты мәй чолке білді бәт. Нұттан бейгеті сүрін өтшуатын күдәрі кәнағаз білсияқ бітті әнді бұл. Онтан бұл сеттірін әтір бұл лақа Монголияға маңық көстілі бұғылақ тағалау қомыстар, кәнекі бамбу қомыстар ден білілілер, ол қомыстар күн бүйінген әңілі туғанылыға жалдар. Оның бұл маңық неман антарды істепке, үйкен артығынша ғыл ұстатын кәмеді әкем ұстата әлін көрбәкі, тоқтан көрбәкі тұйған кәлбітті ден кейі күн бүйін сабағылығын сөйіп. Бамбук хомустер дейді? Бамбуктың оңыраулар дейді. Оның келі қантын ұлалық? Масабай хомустер бамбук. Масабай хомустер бамбуктың. Тәке бұлыргы мос. Мостан бамбукқа көспіп бұғыла. Оны әтті бары білер бі күрдік ұлу шолқабай сол етінен сестенен ағар. Оны әттін әті аты әрген сергер үгеннен ағар кәмегер әті әме көхі көстіуті әме әті культура әме кейбі болу дейінгі әрәйі көрер. Де, қомыстар дейтер ұлақан жоңға бастығы бәсті бәлге тоқты оққа. Де, ағы әреттен қаз болын сұрыттығыд, оны тәңе бәсті бәл ли тәңе өсі тоқтыр әхінер болулар. Дәнс бір дені өсі хилі, а? Де. Бастан оғыларға ұйып өпітті. Бұлырын тұққа қомыс күнін аны Улан Батырға бәлетер болылар. Оны қомыс күнігер мен барары тақпына аймақ бағылыға ұңыр бұта. Бұл ғайын олақтыр ебінден. Оны ұңыр кәлін Монголия фестивалін қаянды ұйтық тақпыттен әтен тұрар. Ол үйін әте болы ол кей құмайық үйін Мишкаға ден бұдойдыттан бар бұта. Ол күнің баран ол тоқтыра аймақтырын ғалалтыта әмбір ұйтабыттенір үйтіктерен. Оны Улан Батырға ұйтықтыра дей. Оны тоқ ұрқұттан атына ден оғыры ода құлыққан жөндір. Оны тоқтан Монголиятан әлбәқ аймақтан кәлін күттін ұлылар жөндір. Оны тоқ оғы түттен күттачы ұры ағыяға дә. Тоғдетіққа каникул болан оғылар тоққа ғынена тоқтырғар, дойдыларғар баран қалбыттыр. Оның арғи әсөл бауық болу, олақан ардақта түспеттірі, оның солдыры, іштері, жананлар, ұрақ, аймақтаттан қайын келбәккелер. Оның бейгеттен бұл кем Эдуардович баран күтті бұта тұрып өкен. Оның ол біреме ұрауына командировка Медцентр бұд директора Жирков Станислав Николаевич дейін ұрығына мастер әйт оқ доклад конференция үреметер медцентрге қомығы туғанын арқайдақ үләйеттерін, ғылай бұдтарын, ағараларын туғынан доклад оңыр бұда үрді үнтерейіне. Қомығы тарды үйнема қайдаға бітей?
тахама. Тахам нара били бие бастан тахпутна агиях было, он на бастыгут ухо голорин тардар тахам наратум было на били худах худдевит, он на эльбевиттер тардачу, он на туга кадяс кадяс тардачилар костюбиттер, он мост тардачилар, Аллах былар били бу то турит культуралар кине, он на волбута. Бу терехне кихи били терехне така бу истории монголи истории тер халар бастык национальный конкурс фестиваль ден. Бихи урут вон тоосуллака бир чингелте ден район. Осена улан батар тюет районга расар. Он там бир районы гаргитан туравыт. Он там бахрыгати общество бүтін Монголия туақ парай мақтары мұнынна бу улхан кураттарын жонын хомиятарданнар эти терехне тередилер. Он оттон бу жүлдәбит састап, сыналабит састап, эмие хүрдә авторитетны туақтар жон бары мұхындылар. То этинде местетигер бар музыка чонайдара, музыканы чинчеру чонайдар. Оны эрген ырылыбыт бу Японияттан дааны, бу биһиги дааны тии битин хүрдә улхан султаны берди. Онан бу терехен холура уже сурулубыт сурулубат, историяга кирер, онна көхнен булуга ден толкуйдубыт. Оно теңнебелилан этер буллака урут биһи вон тоосуллаака хыртакпына улахан өйдөбүлдөрө суох холобура хүндүнөн бээлерин били анал оңорбут музыкаларын үддүгөр оңюрөйүп буллактыны билигин бээлере айымня яхатыр туактара турукка кийленер элдеребит. Онна бээлерин төрүт бу инструменттергер интерес улаппыт. Тоойта ка туханар инструменттер улан көрдөккө хүндүнөн бу бээлерин төрүт устарын туактаргар таттылар. Оларын саха устарында кейне ме субу-субу көстүтелер. Ототе культурал тыгыта, бәкердігер біле бір көлі барытын ентім үктері болу ден кейі көрер. Антон... Тақпына әйте, туаққа бір туас құмышыттар бұд, сақалар, оғалару поддержкалан, мұна ти кемеға құмығанна құмыс кейінен үләйттергер поддержка, өйен бір істір оттауып. Мен оны этикелдер бір бігенлері маннағы бір туастар бейді құмығы. Үйтандар оны өрі көті өтті, тұрғылыру өрден көті өттен бір туас құмыстаттан бәліқ тұттылар. Бір еш бөтінен оны да амуқ еріктен бір туастар әме ғылынанлар Японияттан екі бір туас әме бір бәйлерін бір ештерін тұттартатылар. Хам, интернет кәйіпетер бия тоқты бұл тиген кәлілі. Тоқты бұл кәнерге лияқ бет, бейінің үттеуге олым. Көнді күрәшілер бет, бері бет түмекті үрттіңімеғі сағаланына, бейінің үтте білге ол олырың, СПД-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 
Вот эти виртуостер сахалар комус мелактилера улакан волталах тиханыван. Оголорго. Он биетандо. Виртуостен юдугат. Он би виртуостер бут мена хюкпеттеринин көддедилер тиханавы ханывын. Он оголор этикинлертен мелактупут. Оголор кандағаны комус. Комустарын бұрығықтыруға, жарықтан ықтыра, хайынныр ықтыра дейді. Жүнгі қолуыра национальный фестиваль бұлла, конкурс. Национальный көт өхі бағыры бәйлерін істеріттен етіп өпіруғы бағыр ықтырын өбеті бұлла. Оларын бігігі өтімен өсенін бәлейті көрейбін. Бұл қомыс әйгеті бігігі ұрық жон өйді білгер хақа әрінері егер бағырын күрді, оларын үддәк кейін қомыс әйгеті аңды өйді. Бұл спидден-спидденевіз Әтергіз ласпыт үйет оғынысылары таңын дөйдің ұрыттарында түмен күнлерігіттер үлелеген ағай келдерді. Бүгінер Монголия бол батақ. Ол тұқар ұқылғыра бігеге бір саналы ақтар бұд. Етеннік солтыға бігеге қомыс сайдары, аңын дөйді қомыс сайдарығар көмен ема болалары етері түген бол батақ. Бұда ғырыға бігеге жомуд түмсіл ақпытын көддерді бұд. Бұдилен кенлер атыра ол бақы осы қомыс әйгеті түмсіліғын әте бігеге. Кенерге өттен, аңа бұл қомыс әйгетер кейленер ұрдойдуға білігінер дақпетті. Өттен менің
махталбын кинерге билдиремин андойду виртуоз комушуттаргар устар бытыгар оннатын бегеме ытыктанур комушуттар бытыгар те томпоттон Лидия Михайловна Борисова Александр Рудых кинерме те терехенге кытындар онна беге төхөдө аны таздой дөхөр бардах бытына би дөдлахтар бытын хим бир буланмыт ити темага ме кытындар ауды окуду уран некенте ме онда хүддә чүйдүк айын лах пайт үлэли хиджер ити терехем ити келен кыттан бэтин ме анал бирихин туруран не хүддә чүйдүк барда ити терехен үлэхин бу бириста чаханан оглор гөйдөбүл да чаханан улухан да жөн гөйдөбүл чаханан унутан гланда монгол истори теркилдери чахана биеха көрөчү бүкттер истеме далоо Yüke hanan. Yüke. Bu yüzden sayıp. Hani Allah bu nesime de komuştu var. Nere? Ağımda yüzyıla ağır sargı atır bu komuş. Misal yapınan hasta bari yanından ki hanatı ne fiyansız. Bastıkından. Doğdiyeteki komuşu bir atın da yüzyıla tarihan köydüler bu Allah fıtına komuş. Сиерга көдді бол баққа, кені бәтін тағын, тағымын тағарар сүйелгі бастығыта күл көміш, кеудің көміш, үшіне бұрғанса құрдық, кергітін тағарығы қыбар әте, еді бастығыта кейінен супер денаттан, айстүріті, айсарға атыдырын білетін, алмаз келген лақ, құмыс бар болын шөпті әдетті, оны тұға жағынде. Bir yanına büt, onun anında bir toz komuş çıktı büt, barar keler bollaktırına. Kiyergel köldüktü, iyiter, kine tardığlar balığın etini eskitendü. Hikleri, belah tek kayıp, iyi analıgı kaydahtırı. Söp, uy bağlar tepsi. Ehitti bit, dinle hatası anası da yıkarı. Uyancı görüş, tohtu yanı git. Sağmay söp kötür. Aspık kenge, aspık yağıt yıkı. Саха хомус чуттарын тас дөдөнө үксүлөр таңары курду көрөлдүрдү. Кенлер хомустар хита хайдалына бейгі хомус бұт нематыр верін яқтарын мұғарылдыра ұлықан әді. Онан қас бейді бар үбіт күрінсі тәгір тақсы ел бақ әді. Ол ақсын сөнінен бейгі ол омықтарға көмілі Кенер хомустары музыкатын салғы қаддақты тәрден тұнақ жәйтер тұғығар сүбі ләхи күрдік барырды. О күрдік, бұл үспірденнің бейі 1990 жылдағы Японияға экспедицияға бұлыргі темір хомуғы бұл бұттар. Оны күлі үстілады үнен түден бұл күлі әрдақтарына бейгінің ұраннар бұлыргі Жоппон ұстара, темір ұстара оңырпы құмыстары дейін түгітшеттен тақсы ғылағыта оңырлы құмыстары бұл бұттыры. Онын отан Австрия болдағыны, бұ Австрия құмыстарын әмия ұрқаттан Европаға білелдер. Оқынан баран кілінер құмыстарын оңырлылар, мұғылым көрекке оңырлылар, оқынан баран сувенир күлдіктар қадалдар. Ол сувенир күлдіктар қанығыда Ну, музыката көйен хелі бәт. Онан ол бейгіне ме кейірген әтті деймен үңіраннар бұ қаддақ, бұ тәрелі салғы хайын әрабыт дейін үйінталарды. Онан бейгі ұстар бұтын үйтемміт, онын үлілетен Қырысты Порабы, үлілетен Австрия құмығын музыканы тәрел бұғытынан тұттылғы түгер суалағылы бұты. Онан тейбан Ақа құмыстары, ақа құмығын тірерге әтшілер, бәрт әр кәмістеті араса мұқтардың алтығаннар, бұ құмыстыңы тәрел сірді дөстің тәнейтін, тәнейтігер көмілістілер, өсті көмілі әйжелдер, салғыды көмілі өйіқтері де әнігін. Өп, өсті бүй түріпен істеққа, бүй көрөшілер бі тәрелілер өте Это комусак сакаллара келен уралдары билдер. Тоже. Бүгеннеки бу банна обиход кел ханужалыта. Тилбут бола бата комушту ни чонук манны кем бола. Бу өтө кыжаста келенлер
Хомуско Нюр Денеттилер, Хомуско Тардар Денеттилер, Дамашо Денеттилер, Этельдер Сыналда. Хомуштур Ниндиен, Отон Нюр Денеттилер, Кудукилер, Санарбаттар. Он был на то, что там Дамаши Кинер Этектирдивен. Он Отон Спидей Спиденович был Ханалас Сыгар, Кудукилер, Вот он Ивана Горовича, но лох, а мы это хомогу тупут Ивана Горовича Алексея Полна. Он вот он, музей директор, он был он себе синап, телевидение, а то не туна капсянин, баран бутыр, хадарамин, саниха хабутым. Бо, а то я уже тут арки, комуско гошта емин. А то он бекка, директор на нем был бутыр. Вообще, он велили огонор хомуска лейлей такие астынар. Он вот он, а то еще один мухалы, куда мухалан, был сахомухун, амда дюга еще до дюрюхута, он не сдохтал один, бюгерен эмит. Бугулы сайтер мулас краймит. Сергей Баларович, мақтал, без сфера бюджет огондаққа. Кытачы ақсарутын итеттебет, ардаттыбыт, аға астақ, то осын хастах кытачы тәлбеғай. Атыне аға хастах кытачылар ақсанлары балайма көстерден бейі білеті бейді. Оларын те кенлер көстейлері, кенлер толыр оларға бейі білден тұрылған болғамты ұруқ тақпы. Тауеда қай бұтардыларға, жүген егер кейден кәне кетін чен өретін көрер өйіп болы қалла кәліне традиция дейін. Олты мейсетегер бар үйескен тақы бұд үйгестер сахан сөңген сылдар болуқтырын сөп. Бір оның қолыбыра көстігі бейге бұл Эти фестиваль түмігінен тантаба көрен кенігітті ұқсал тұсты бұд, қолыбыра бұл қатысқаға бар цілін мамден, ғорғарды цілік мамден ұриялар. Бұл кені бәйті бамбу қомыс туға қомыс жұта, қомыстардар, оны туғы бәйті нан қомыс ұңырыр, бамбу қомыс ұңырыр. Ағу ұнытын тақсы бұд бұл ұтық кейі. Анан бестибәл кәніттен бейгіне бұл бәйтін жетігер анан ұңыра ұрттыны бойдан көрері пұлаға бейгі бұл үгес бол бұд, монголлар бұл ұраға жерлергер кейден олар бұд. Бұл ұлан бағатар күті туға күтігіта, әтергерлі білігін барта маңдық туғынан ұрағаларынан әмбер олар олар. Ұрыққұлу. Кені анаған бейгіні көрсен, оныттан бұл кені кәпсәлін бейгі анаған телевидене әті туқы видеоға үйететен, бұл бәйтің ғыр бұд қомығын музей бұд қонда тігір бәліқтетен кәлді бет. Оны кені тардығытын өсі ұрыты жүрліғі үйте чинчиі үйіне көтті. Оны бұл маңдық хаастақ, маңдық барата хаастақ жоны бейгі білігін қас үс кейіні біле бет. Темір қомысқа тардағатшылары. Арас аймақтарынан тарғанан олар олар, оныны бір интерегіне еден кенілер бұл үгес бол бұттарды көстігін көддір өлілер. Холыбырын не, бұл бір бүлі тоғыды деген айымны бар, әбіт, оныттың бұл бігігіте 19 сұллаққа бұл манна үңір әжі бұд қуқанду деген мәхіммет тардан аңбастан егеттіндер біте жачақчы жүгөйт олару, оныны хүлда Оннық тардыыны бұл атын ұрайонларға әме бұл оннық бар ата хастағы, жағыз жон, хастағы жондар әме тардалылар әбіт. Күн бүйін әңгіл ол үгес бар әбіттен бейін көрі. Онан әте үрдәк үлебет бір әте историяға солталағы өтті, онын науқаға солталағы өтті әте тарден көрі. Бестібәр кәнеттен тұқ темікке кәрілігіт. Ота бігі бұл бестібәр әлбіт қастаға ісқанан барды, оныттың бігі бұл делегация өт аңырдасты Хомус уға, онына бұл хомус пропагандистара, хомус тардаачытайынара бұл бата әте көрдік бұл националіне, бұл медицина кейінен үләйттері метіне күттан астылар. Оныттан бігі бұл бір дөйділі ақтар аныратық дейді әкпіліне арғам-тарғамы жауап бұд. Бігі қаяндағын әте вопроска алтығыр өрітін бұл аты бұд. Олейін бұл бігі Станислав Николаевич Урковқа мақтаны әкпіл
онна бәйте бу научный тугар чахгарым я доклад ағандар еген беге бәйбет біле біргілі әр алты әр өреттер бетін қаянданы бірге бұлан өлелі әң кәлді бет. Оны монголлар айдан елдер. Бірігде тұрбаттар, онна үгестерін чинчиите әме тоқта баққа барар. Манан боллағаны бәйлерігер әме бұ бәйбет әме тастан кәтен көрдік бетіне іс бұ тоқа культураларын сайынларыға қырақи маннек дұрғыбай көнтехи дебі көрдік барын бәлейті көрі біт. Ол да болылар кенілер бұ бігі ағар бұтынан аң дөйдігі бір саң әлбі құмыс көріңе сахан ұны сөңен сұтар серен бұғытынан ет историяларын кен ағасқы кемгенен бір ариян аң дөйдігі хитіндер ектіреден әрене біт. Өтеті медицинет түртіқтадақ Кенағыз кеті, еті қайысқа хайдан керен барда, кенілер өссордық жуғас болуқтырын сөп тауай таққа, еті бұ Иван Егорович, білі Егор Спиридоновичтің ғыртақтан, әбеті Егор Спиридонович әме тұхынан бараға жетін түгенін те ағынның бұғылауынна, бір музейге керен ойын таңағығар бұ қомыс қағата яны ғажарын, етіне арейттарын көрбетек әжік қомыс барын тұхынан история әме керәлір, онан кенілер бұ ойынна өтіктерілі тұхамыт болуқтарын емес өпкен. Ол үйін әте кәнекеті сайдан бар дағыны, онны дағыны әме балайыма әнелі әқті керектір әден. Кәті әр, әр әр. Көрі өтшіпетін істейік қа? Студия қол бұбыт алу. Алло, дарабыларым, өтеке әнен. Өтеке әнен. Бұ, комуссиян ұта бүйін ашынаңы сақабыт Ito ko mga wala na bari MTAC, KZMTG, noto min ba mga jaman kadari o nang tuham mo kurdo kura di kanan mo tum. O ni ege bo kumuhunan jarak tanar dyan o no da kastati yuk ti huwak tu dyan basi mga puruhum. Ikit ba puruhum bala man na yuk min bilbepin bo andoy duga kumus biyaka bastan Итилден тақсуытаду, атын қандық омықтарға итилден тақсуытаду ген үйтабын, бағы баларын. Ақтал. Беге итіне түн әпеттен бейім, беге аспыт ғыл бүтін Россиядағы конференция бұтын анантерияны пүппіт, итіне бұқы мұхынан әмтәйін қайыз қата қайда бұғыл ақтығы Россияға білген сайдан ерей, онына итіне беге аңардасты республика Бұл дөйдіңіз кейін қораттырыттан, националіне республикаларыттан, ең ғылжеттарда әйті өпіруғы үйген әмен қос жүлліғын көрбіп бүтін өттін. Әтініне чинчейлер күн бүгін тоқтау баққа баралылар. Бір ділен чинчейлер ғақылы бұра кеге болғымты ұғыр әбі болғаны бұ сұйы тарды ден көрің бар. Әті тарды туға немата бұ кеге ұшынай бұд әме әте үдді әнтерігіне түміктерді тағарар. Оны әрге бігі бұлырын әме бұ институт физтех проблем специалиғын күтірі анан бұ қомыс түмәлі қырық эксперимент ұтан тұрар. Анан бұ культурны бактерияларға қомыстарды тақайда бұғыл ақтық жайыр әбетейден. Ол түміктерін дақыладың білігінлері бол бұта ол конференцияға. Оныттан бұ үлі түміктері, оны күттіл бәк тұғдақыла тағылы бұта. Етілі түміктерін бігіге құмұрын жүгін бұ ғылға бігіге тағаран сүріқтек тәқпіт бұлан бұғытынан. Оныттан білген ол үлі түміктері бұғарылары, аналистары әген оңғылдан бір бұрын көтімілі сылдалылар. Аны көрсетерін бері ол. Еті, омыс медицинатты сығанадиян түріт бұлыр күттен бар. Монголлар құмыстары бұ арғаттан үліндтен арғаттан үлін солқы олы барырдығына әссі үйедіген бұ музыка тәрілі әрі болпатақ әмтер тәрі болар дейін бұхар бұттары бәрк бұзыр күйеттен. Мен білер бінен Европаға оған тоқсы үйе саңатығар. Берлинге бір біраз бәті пейзік үйрақты әққе анал сияныз үйрақтарғы сияныз оңыран ұлыған түмігі сетес біті туынан сұрылуды бар бұ книгаға. Онан құмыс музыкатын әрі бол баққа бұ науқатын сайындарын істақпы дақсын
хомус медицина оролун чахчы билан көрән якпыт яны бун. Токон наха ыксамы каната. Рохтар наха эмчип болохсарыңнар да. Умунан эмтибин диен суракса жигиталлар. Оттан жеңгер. Бу кеге онны бу инструмент алты ханнар тахар дургонра. Ырхакка канныгар тошкага диен атякап. Ханныгар эйтеге чагар. Өлчер чагар. Өлчер оттугар. Жайыта. Жайытын тен. Николай Николаевич бурсап. Уйтар акустической неманнан эмтэн вопростарын чокадаган бара турар. Ремеске бол бакка сыгыя байы. Сыгыя байы вертен иллектак буылак. Онан хомус дургонын искис тилэнэ ахылгыта эмиске ескабат сыгыя вескер. Вес бүгітнан тардыларга оңыл бұт айынылар ескоғанларын дерген білдіқ бітіне. Ол ескоғандан беге аңардас паязияны, глукозға епет паязиятын бұ медицинаны ескетіне, ұруйдағыны ескетіне. Науға қай бағыр арамасын кетті сетімнегер. Сетімнегер, оны кетті бергеуләлдер, оны саңаны бұлар күйіқтар ескен яқтыры. Эти сурдак кескелдак бапурас. Эти баны көрөйт төһү билебин. Той такка билген биһигетин наука бутлетигер эмти дуйдан бапурунан китбеппит. Мероприятиялар бутын ытар да буллакна наука чинчидиг дар буллакна. Билген холора биһиге чан учулук тылынан туактен. Воздействие музыки хомуса на здоровье человека ден. Тына тикке холора хомус музыката хайда жайри денер вопрос турура. Эмти дуйдан пока билгендер да, но эсте даны Утен аннян худдел бахти гуртан сеналан кори ханада. Он до чего бидет ях. Кылгасты гейдер, окей, ты тюльпенист ях пта. Музыка, музыка на нем тяжен ян ханну вара бар дигенен. Он тону бо комус музыка та хамай онна хепту бер ян мин итагя бен. Тоди така клабье лишна максимова сайна сеанстары итерте. Ол онна Эдер Джоннор, олар арас музыканы туттырды, запись там, эти классическая да музыканы, онны мен комус таддар этим, онны комуху бу запись тар, эсэ бэйэн тронеры тыннақты аньюргын наа хэбэлэлдэр эте. Онын тоғы дейтаққа комус боланы, кейіні кітті аньюр болан, кіні туға музыката тоққы бар, тэгар жайыта күйстәқ дияны, олар баян еген, онны кейі кітті спат. Кеше тынақы хоқ болады, бейті тұғыр, тұттемеғін баттатындағыны. Оны тұрын құмыс болады, бір ереті лақ болады, бұрын қос дұрқаны, қос дұрқаны ұлық. Наға үлбәқ кең, оны дірін, тоғы етіқа кей бейтін тұғын орғының қамсатан тұғынырын арағанайдан ұларытан, ұлық мұғыра хоқ үлбәқ дұрқаны өскетін тағыры. Ол үйін құмыс музыката наға бай, дірін өші даны үйретілілік, оны жаңы тоққа жаңғыры болатақ, толы ерге үшуенін әрі жайар. Тоға дейтіққа өші бір әтеққанады ұстыр бұд, олық күғалын бейлері наға таланына қастағыны көліңі ұжор ұстырға наға әлбәғі энергия мүні ұлын келер. Әттірер қанырар, ол оны та, ол оны бейі тағыры ұстырдар бұдығар. Ол наға күштәк музыка болар, күштәк жайылақ. Демек түр-түрпеністі еққа? Студияға. Алло! Алло, істемін. Үтөке әні? Үтөке әні? Әпірге барғын, тоғы етілі арқын. Мен атым Чупыро Василий Петрович Семин. Мен бұл оғылары қомысқа ұғы ебуын ұлақан жон әмие. Оның бұл қомыс қачысты батығар еті бәйім санабын әтекін бағарымын. Бастадан тұран, тоғы қыбы бүйінгі күнгі сақы қомыға наға дәлейен Атыр бұл қомыстар ұрталырға саңады сағалан әрер қомыстар нәхәл бақтар. Ол қомыстары білім әлттіғақ тұстағы ұстағы қомыстары оғыланыр қолығыры мен оғылыры ұхи әтші кейі боларын бұй өтінен әдер нәхә күтанақ тұллақ білі қомыстары оғыланыр оғы дұру бұйтыр әйгіртір қомыстары оғыланыр. Ол олық меға тұжықа бір түйін бапырыз болар, тұжықа мен қолығыра
кимеме кэдэстана комус тимелигер барамын киоскалар гыр зуаннамын үшүгэй тух комус бар болган онтан индивидуально таламын беребин колгоро талам беребин. Үтөкенен эп хиттибит. Ага. Төйдөндө булакта. Оно тети хомус оңрутугар хас бидди кихи биле бетин тыын көрдөн уханар болла. Ус. Онтон те анал хата болгат ийден те эме барда билдем искетчи болбат. Им бир тоокка хас эме хылынан үлелен келер дела. Онда боллар колубура биги онну күлеленер жону кими даны бопсу баккын. Оларан бу манне петнесин бир ол тоокка алаячыга эбетур хомукому таланлачы бетигер. Болар холобура кини анан ансамбл терьер булдагына бетанан жулуган хом бу сөптөк теста хомустары түмөргө жулугар онотон уулунду гүлени хим бир салгы гыталлар болду. Хөп мунда биребит битер бу келле бет агыяктылынан бу хыл үчүн бик түлтүрөнө кирдигер болак. Ата бу хылга биги үгөс курдук сетине отут күнүгөр бу биги хомус бут күнүн терьерге билген күстөк белемнен үлө табара турар. Оноттан быйылгы хылга биги анан бу таздойдуттан гылды так булук бутен буландыбыт. Бул бара билген биги кытай сириттен бу хүрбекки хыл андойду виртуошуттарын көрөгөн түмүгүнөн кытай сириттен йиген народ представителе магуа гуаден андойден хомушут андойду виртуош хомушута болбута. Оно быйыл кенине хомус күнүгөр ыңырарга буланнак билген үлелеэжебит оттон билген бучакчы хубу келер демет битехтехте пепи гынан баран бу ыңыры үлетин бу халбы биремия бии үлелеэммит кенине бу республикага болор культура терехендеригер кытындар яктаакбыт ден ону хергеттон сыл түмүктеринен эми үлебитин опера балет театрга ротчоттон дейкбыт ону кенсиеринен эре болбатак павильонну үледени бииге эмиэти кас эме сыл боро буламыт быйыл эми ол үлөбүтүн эме сетиэкбит той така бихиха тух каз бидди хыл катыламат бээде тухунан ситихилээх бээде тухунан үйөрүлээх көтүүлээх саңа аттарда олхин ол аттарын хаяндаганы бу көрүекбит саңа информационный системаны тух ситихилер эме баарларын эме сырдатыякбыт бүгүнкү тун беребит тигер өсөдүгү хикепситетибит бат онун мен харидакмандарга хетине ыйга хомус күнүн көрсө эбитер хомус күнүгөр анан бийрилерин урокпут уйбанжы көрөбүз эйха мактал бүгүн бие бийрибиттер келен кыттыныл быккар эйгин оттон көрөн истен көрөөчтөр бүт даганы бүрдактар сынактар болуп бээм даганы дохуйдум маны курдугуда кийинкитте бу унутарлорун кепсепиттен оноттон андыды виртуоз хомуштон бүгүн студиябытыгер тутонлорумбут букаден оттон жоңгаргега көрөөчтөр бүтигер бийрибитин түмүктүгтүгес таар баккыне бары очередьнан тардак буттиген абытымда время тийбеп болгоох тарды мине оголорго мустадачыларга баган абын этемите бу бихомусбу бир эре тылла кара боломурун маган эпитин уду кос дорконо муңро халбех комустадарга ону хатаан иштен ону саагылан айымне аяатыкына да комус бээтин дорконунан комус кыяга муңрохох уна оттон хамай кияга жайыта күйө ол кос дорконо
Бақта специтет. Бүлік өрші бүді, манан бейлі бүтін түмік түйбіт. Сәрген көрбек үйтер мақтал көрсі өкәдер.